Croeso cynnes iawn ôl I chi yma I faes y sioe yn Llanelwedd ac at yr uchafbwynt am hwn I yma ar y dydd Llun, sef prif bencampwriaeth y gwartheg beef. Y crem de la crem sydd o'n blaenau ni fan hyn ac miloedd o bobl yn gwylio ac yn feirniad answyddogol, ond dyma'r beirniad swyddogol heddi, sef Alwyn Rhys. Alwyn yn ddyn profiadol iawn yn magu gwartheg commersial a hefyd bichus pedigree, Charleon Tybed. Pwy fydd yn mynd â hi heddi, mae wedi bod yn pwyso a mesur, mae wedi bod yn edrych yn fanwl ar bob un chwarae teg ac yn gwneud I waith yn drwyadl iawn. Mae yna dipyn o ffordd I fynd o hyd, mae yna 6 bryd arall I ddod ger I fronau ac mae e'n mynd trwyddi nhw'n reit slick, mae rhai gweud. Ac fel I ni gyd yn gwybod wrth gwrs, pan I chi'n feirniad, eich tast chi sydd yn cwmto ynddo fe, a mae bob beirniad yn wahanol. Pencampwr beef unigol 2015 oedd yr heifer limousin Frogmore Helen o eiddo Chris White o swydd Gaerloyw. Yn ôl y beirniad Ronald Mackie, roedd hi'n bencampwr eithriadol, yn heifer fawr gyda chwarter ôl a thop da, ac yn symud yn rhwydd o gwmpas y cylch. Cymeriad mawr oedd yn syrenu dros y gweddill. Frogmore Helen, pencampwr beef unigol 2015. I'r Limousins wrth gwrs wedi teyrnasu ac mi fyddan nhw'n reit agos i'r brig, mae siŵr gen I eleni eto. Ond y British White sydd o flan Alwyn ar hyn o bryd a dau Richard Tudor yma o hyd, dau chi wedi bod yma drwy'r dydd. Braf gweld y British Whites yma. Wel, oeddi, mae lle I bopeth yna set, bod y rhai meddwl falle bod dim angen iddo, mae lle iddyn nhw, mae nhw wartheg poblogaidd iawn yn yr hynny sy'n arfer cadw nhw, dyn nhw. Ond mae, fel welwch chi, mae nhw yn pold, fel ma'n dweud, so sam cyrniau yn nhw, tebyg iawn i'r gwartheg Angus, so mae hynny'n un fantes mawr, bych chi'n gofod dihonio nhw. Mae gennych chi y tarw Angus, a wedyn mae gennych chi'r longhorn yma hynna, so mae gennych chi cyrniau yn canol y line-out. A mae rai fi weid, dwi yn lwco'r fiwch yma, y short horn, y byrgorn. Mae'n fiwch, mae'r lliw yn bert. Oedd y dosbarthiadau yma bore yma, ond nhw'n anhygoel war y teg, a mae biwch broc, mae'n fiwch bert ydw I. Yndi, mae ffrind da fi Andy Ryder o Carlisle yn berniadu hain, a mae o gynnu eitha llygad am stoc, a mae gynnu o dŵr y wartheg, ac dwi'n siŵr bod wedi bwrw llygad craft dros nhw I hon dod i'r brig yn y gysadaeth y short horns. A hon yn magu llo eto? Di llo efo I fyna, a mae'n neud yn dda fyd, mae cyflwr da ni, ond cofia, mae yn llaw rhywun sy'n gallu'r bridio a dangos gwartheg yn dydi. I feddwl bod i'n magu, mae mewn cyflwr gwych. Yndi. Yndi, perffaith. Ond coesau da, pwrs da a tethu da, os ydych chi eisiau mewn mor bell ar hynny. A'r achgen sy'n dangos I oedd ar y Limousins gorau yna, hyd y teirw heddiw, ond y fiwch o'r yna, a wedi newid cael arwerthiant fawr yn gwerthu wyau am arian dychynllid. Do fe wir? Lims yn di. Mae o fan hyn eto, mae biwch i'r feddi iawn dygu. Fe wrth iddi basio o'n blaenau ni fan hyn ac mae'n symud yn rhwydd ac wi wrth y modd o'na, wi yn lwco'r fiwch yna, mae rai wyn, mae'n hynod ac... Se, o'na fiwch yn neud yn Pontryd y Groes. Chi'n meddwl, da? Da, yn neud I ti. Os wy'n byw ar brwyn, fydd hi'n iawn. A dyma ni felly y nesa sy'n y lan tuag at y beirniad sef yr Highland. Sydd yn anifalaeth byw ar brwyn I ti, yn iawn I fe. A digon I gael cwt, Oedd yn darw smart. Yndi, mae ochr teg, mae'n eitha hyd iddo, a mae o'n... A rhaid peidio anghofio am y bridiau chwyd y llai yma, achos o fewn I bridiau, maen nhw'n anifiliad gwych, ac yn esiampl da o'r brid, so mae rhaid ystyried nhw'n fanwl. A lot yn ei cadw nhw erbyn hyn, dau. Maen nhw'n tyfu mewn lawer o ddydynwyr, lawer eisiau rhywbeth addurniadol wrth y tŷ. Ac wir maen nhw wedi bod ar Pynlimon, tywod yn lleirniadau. Oedd e'n croesi rhain ar beef short horn ar mynu Pynlimon. Ac o'n nhw'n neud. Neud yn iawn? Oen, wyt teg. Fyddan nhw fyw yn galed yn fyddan nhw, Richard? Oedd a dyna'r hinwedd da ohonyn nhw debyg, chwyd, a mae hwn yn darw dy sydd yn wahanol i'r arfer, dydy, os mae o chydig bach yn
yn wahanol, ond i cletwch nhw ac y gallu byw ar borfa sal na, dyna diw y gogoniant. Mae yna ddau yn ifel ar ôl yn y bencampwriaeth i ddod ger bron y beirniad, sef y Saler a'r Devons yn dyfed, dwi'n meddwl, y gwartheg dyfnaint. Ond cyfle nawr i ni bicio allan am hoi fach i weld ble mae ni arni erbyn hyn.